Bizde mınandalar maşinalar var. Hangi onday? Canavar Pastoyum. Bu maçlarda bizga просто взрыв шоссе ko'ramiz. Блин. Братан, мен машинаны соқтым ғой. Жарайды, салонын айдап кетесіңдер. Келесі видеоларда көрсетемін.
역사나니 이제는 아사슨 미래산 tasmin yazısı var birinci işte düşünüş diye karşımda göstermekten Отменян, что вообще говорит? Что это? Стану кодеком. Так, я фрукты ерек. Надо лосовать и соснаяқтан напитки кола лосовать. Нақты чай аласовать. Дети салайық. Нақты чиз. Я лосовать, анау. Братишканы мен бәрінше ектей және бро мен ана пончик аламын қош ақшам рахмет маған ақша береді десеңдер боғазға жоқ тастана түсіндіңіз Нет, лишнего пыш. В общем, мне понятно, ой, они рамные опыт доставили. Вот өзімнің көрсетейін десем в общем сіздер үшін бір бүй болып кеттік бұны ұстыға керек деп бақадым бұны ларки бұдан не Мен ақшаны алған кеттім. Ой, ақшаны бердім кетіп қалай Рифомызды қоятын. Обзорик. Машинамызға сразу обзорик жасап мәліметін біліп алайын. Ол қасқа мен блин. Хотя не хочу подказать сию. Выйдешь. Жаль, рейс. Знаю, как лично интересовало. Точно. Видео отрывал. Творай. Бери.
videosun başlamış. Bunda bugünkü dostlar videomuz bitti. Bizim videomuz bugünkü bitti. Sağ olun da sizlerle birlikte bize ne yaptı aslayı mutlu bırakıyor. Onların nasıl like hospitalized there's a machine master onların videomuz bitti dostlar benim de maşinamda Winterstein dostlar görüşürüz. Давайте dostlar. Говорит, там жизнь Давайте достар. Videomuza like atıp kendinize bakışlarla gidinizi öğrenmişlerine devam edeceğiz. Sizler şimdi Grisha Savcı'nın dostlar bu videomuz bitti. Endi bizim kanalımıza like basıp bittiniz. Bildim. Dostumday videolar çekeceğim. Her kalayda olun. Ana dostlar davaydı. Bizim videomuz bitti. Bizim arkadaşlarımız benim getirip koyun. Tak tahu cuma 3 minit waktu bizim oynatmadınız ama karena dostlar bugün videomuz bitti sizler şimdi bir evcili kurbandı hazır çoktan dağıttı. Dostlar давайте представим замерзер берите минуту потом Asalen havai kazandı. Böyle arkadaşlar. Bunlar birlik.
Benderiz de salsa koyalım. Давайте. Salsa dorote. Denizlerde.